A hmasa bik ah kan biakmi Khuazing Pathian ka thangṭhat. Biachimnak caanṭha a ka petu LADC CEM Pu Isanga cungah lawmhnak ka chim. Pu CM ka lawm. Pu CM le tuchun ah a rami ka phun hawi nan dihlak cungah lawmhnak chim ṭhan ka duh ko. Keimah hi CBC USA nih rami ka si. Cu bantukin atu ah Global Chin Humanitarians and Relief Committee kan ummi cucu New Zealand in an ra, Australia in an ra, Denmark, Norway in an ra i atu ah Lawngtlai cu Global Village ah cang cang. Cutluk in Khuazing Pathian nih Chin miphun hi thlua kan chuah i tuchun ah ropui taktakmi ni ah hin kan i ton khawh hi lawmh tuk hringhran te kha vun chim ka duh ta. LADC sinak caah khuakhangtu, ralreltu, a kan kaltakmi vialte upanak, hmaizahnak ka pek hna. Laimi caah rolung an ṭial. Laimi caah tuanbia an ṭial. Nichun ah kum 50 tlinnak camtuak ah pumsa in an kan telpi kho lo natein ralṭha in a kan telpi lai tiah ka zumh caah upanak le hmaizahnak ka pek hna ti kha vun chim ṭhan ka duh ko. Upatmi hna nan hngalh cio bantukin A kan kaltakmi Pu Zi Z Hen Mang, Pu Zo Chum, Pu Va Ko, Pu Khoi Mawng, Pu Tlang Ui le ka hngalh lomi hna an i zuamnak thawngin 1951 ah Pawi Lakher Regional Council cu ngeih a rak si. Pawi Lakher Regional Council cu 1972 ah Autonomous Regional Council tiah pathum in ṭhen a si. Cu ṭhiamṭhiam ah kanmah Lai aa timi LADC zong 1972 ah Pawi Autonomous District Council timi kha LADC tiah thlen a si. Zeitluk in dah miphun caah ram caah khua nan khan ti ka hmuh tikah hin ka lawm tuk hringhran ti chim ka duh. Atu ah nan thilthuam ka zoh lai thuam a si. Vaw hla nan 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 oih lai hla a si. Nan thil thuam long nan thil thuam long nih lai timi kha si loin kan hawh kan ca kan nunphung tu nih hin lai sining kha a langhter awk si timi hi keimah ka sining cu si. Cucaah cun tuchun ni ah hin zei ruangah dah LADC kan hmuh kan herh tiah cun number one kan Lai ethnicity nunternak caah thanchonak caah a si. Ka chim than lai, zei ruangah dah LADC kan herh tiah cun Lai identity nunter dingah a si. A pahnihnak ah Laica, Laiholh, Lai nunphung nunter dingah thanchoter dingah kan lak kan lakmi si. A pathumnak ah Lai sining, Lai identity kilkamh, zohkhenh, tharchuah dingah kan lakmi si te hi keimah ka fianing si. Again, zeiruangah dah LADC kan herh? Lai holh kan holh lai, Laica kan cawng lai, Lai nunphung kan kal lai ti duh ruangah a si i fiang deuh in chim ahcun Lai cu Cakma kan si lo caah, Lai cu Lase kan si lo caah, Cakma nih Cakma holh holh ko hna seh. Cakma nih Cakma culture tuah ko hna seh. Lusei nih Lusei holh holh ko hna seh. Lusei nih Lusei thuam thuam ko hna seh. Kanmah Laimi cu Lai identity kilkamh zohkhenh tharchuah nunter dingah Lai cu Cakma kan si lo. Lai cu Lusei kan si lo caah India Central cozah sinah Lai nunphung, Lai holh, Lai ca, Lai culture ṭhanchonak caah LADC kan pe ko u tiah va hal si. Kan hal hna. India cozah nih research a vun tuah. Lai hi Cakman si maw? Lai hi Russian si maw? Tiah research an tuah hnu ah Lai cu Lai holh, Lai ca, Lai nunphung, Lai thilthuam a ngeimi miphun an si caah LADC pek a tlak ko tiah an ti caah 1972 ah LADC pek an si. Mah cun LAD, LADC pek kan sin amuru hi philh lo ah ṭha tiah ka ruah. Chun ah hin cucaah cun tuchun ni ah hin kum 50 tlinnak LADC ah ropui taktak in nan kan tuahpi ka lawm tuk hringhran. Question a rami cu hi si cang. A luan ciami kum 50 ah Pu Heng Mang le Pu Vako te, Pu Thang Ui te, Pu Khoi Mong te nih an rak tumtahmi Lai holh, Lai ca, Lai nunphung a tuah nung maw ti si ko. Lai holh kan haw maw? Lai ca kan thiam maw? Khika khin Samuel ka hmuh Samaria. Samuel ka hmuh i mah le holh holh lo cu hnam zomtaih si tin an tial. A ṭha tuk ka ti. Ka lo ṭhan lai. Mah tong mah holh holh lo cu kan miphun hungsit sen an ṭial. A hman tuk ka ti. Lai holh nan holh maw tuah? Lai ca nan thiam maw? Lai nunphun nan nunpi maw? Tete tu kha hung wak an chim ka duh. LDDC LDDC ha hnawh chanmi amuru hi LADC ah a nung maw? A nung maw? LADC kum 50 tling cang. Kum 50 a tling cangmi pa nih holh thiam a hau. America kum 30 kum cang. America kum hra kan um ahcun America holh kan thiam bantukin kum 50 a tling cangmi LADC ni te zeitluk in dah Lai holh, Lai ca, Lai nunphung nan thiam ti tu kha kei cu question hal kan duhmi hna si ti kha vung chim ka duh i MADC nih Mara nunphung, Mara culture he te an control. Diltlang ah thakhat kum Diltlang ah Congte ah thakhat kum Congte nih Mara holh sorry Congte nih Lusol an holh duh lo. Kamah tak kan holh maw? Zeiruang dah Chakma nih Mizo holh an holh duh lo? There's a reason. Chakma nih an holh tein an holh bantukin Mara nih an holh te an holh bantukin Zongling ah thangak um. Mara holh lawng te kho ve ko. Kho ve ko. Tuipang ah thlani kum. Mara holh lawng te kho ve ko. Sangau ah diltlang ah kum ve. Ulanau hna chingkudumi cu LADC ram chung vialte nih midang holh, midang nunphung, midang sining nih LADC hi a daw sual maw ti ka chim ka duh. Ka lo ṭhan lai. Midang holh, midang nunphung, midang culture nih LADC hi a daw sual maw timi kha ni chun ah hin chim ka duhmi si. Kan hmui timhmi hi a nung maw ti kha ruah bu tein Lai holh, Lai ca, Lai nunphung nunter loin phundang chim ahcun LADC ah holh dang, miphun dang, Cangmah holh kan holh sual maw? Lusei holh kan holh sual maw? Mar holh kan holh sual maw? Vai holh kan holh sual maw timi kha Bengali holh kan holh sual maw timi kha ka phang ngaingai mi si tuah hin. Cucaah dong la chim ka duhmi cu le nau hna LADC officer vialte LADC M objective hi kan nunpi maw ti kha including Pu CM zong in hal ka duhnak a si. Phaisa le position hmuhnak menmen ah LADC hi kan ngei sual maw ti zong kha tuchun ni ah hin chim ka duh. Lai holh, Lai ca, Lai nunphung, Lai thilthuam, kilkamh, zohkhenh, tharchuah hi LADC nih aa timhmi a si. Aa timhmi cu atu ah kum sawma chungah zeitluk in dah a nunter kho timi kha I ask you everyone. Lai miphun cu Lai miphun sinah a nunter tuk bik cu LADC nan suk si te ka ruah. Phunang chim ahcun it is not religion that identify a people but a culture. There is no way of being human without participating a culture. It is through culture identity is created. Lai holh, Lai ca, Lai culture, ṭhanchoter hi LADC the most important a si ti kha nan theih cia bantukin liamcia pupa hna nih Lai cozah an ngeihnak a ruang cu tuchun ah hin a nung maw? Lawngtlai ah hin Lairim a nam maw? LADC ah Lai a cuang maw? Nan khuachung ah khin Lai muisam a cuang maw? Chakma muisam a cuang thaw dara. Khuachung ah Lusei muisam a cuang thaw dara. Ti zong kha hal kan duh hna i Laimi nih Laimi sana kha nunter ko usih. Khoika in dah kan nunter lai? Innchungkhar ah Laiholh kan holh lai. Sianginn ah Laiholh kan holh lai. Office ah Laiholh kan holh lai. Kanmah kanmah i hleng hlah usih ti ka duh caah Lairam ah Lairim nam ko seh. Lairam ah Lai muisam luang um ko seh law Khuazing Pathian nih LADC le kan Chin miphun thluachuah pek u seh. Ka lawm tuk hringhran. Upatmi Pu Thla Or Bawi Hrin, President, International Chin Literature Society and General Secretary CBC USA, na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A tlangpui thu in Pu Thla Or Bawi Hrin thusawi kha kan ṭhe lo mai thei a. A umzia cu LADC in Golden Jubilee kan thleng thei hi a lawm a, lawmthu Pathian hnenah a sawi a. A pahnihnak chuan LADC hi Laifa ten Lai ṭawng, Lai culture enkawlna tana India sorkarin min pek a ni a. Kum 50 na kan thlen hian LADC a hnathawk zawng zawng ten engchen nge hma kan sawn Lai ṭawng enkawlna chungchangah Lai culture promotion chungchangah le thil dangdang ah engchen nge kan kal tawh ti kha challenge min siam a ni. Tichuan LADC a din chhuah theihna tana kan hotute Pu Heng Manga te, Pu Zochuma te, Pu Tlang Uia te, Pu MC Khuai Mawng te cungah zahna chibei a hlan bawk a ni.